mér. Áfram, Benni, áfram. Býtu, ég að koma, ég að koma. Faðir þinn bíður. Sérðu? Nei, ég sé ekki neitt. Hvað var selva? Lítu nær. Sjáðu? Lifir í þér. Simbi. Pappi. Simbi, þér er ætlað miklu stærra hlutverk í hringrás lífsins. Ég get ekki. Sonur minn, mundu hver þú ert. Hinn réttborni konungur. Fyrirgefðu. Ég kann ekki að vera eins og þú. Sem konungur var ég stoltastur af því að eiga þig fyrir son. Það var fyrir löngu síðan. Nei, Simbi. Það er að eilífu. Gerðu það. Ekki yfirgefa mig aftur. Ég yfirgaf þig aldrei. Og mun aldrei gera. Mundu hver þú ert. Mundu. Og nú spyr ég þig aftur. Hver ert þú? Ég er Simbi. Sonur Múfasa.